Bernameya Hozan Rêber. Belê gelî temaşevanên hêja silav û rêz li we hemiya dîsa jî bernameyekî taybet dîsa em li pêşberê we ne anha jî herçî kesê ku me temaşe dike em silavê xwe yê gerim silav û rêz ji we hemiya re dişeyînin ji kerema xwe re ji me re bibin alîkar hûn tev bi xêr hatine ser çava re hatine bernama me parva bikin îro me 20 deqe em parikî dereng ketin ji ber ku pirsgirêkê teknîkî çêbû lêborîna xwe dixwazin. Bi rastî carna hinekî tiştê ku em çawa dixwazin wisa jî çênabe. Dîsa jî em bi wekî her bernameyê bi mêvanê ezîz, bi mêvanê gelekî hêjayî yek ji yekî çêtir em mêvanê xwe tînin pêşberê we. Hûn jî ji me re bibin alîkar. Niha jî sê heb mêvanê min hene. Hê beriya ku min van mêvanê xwe naniye daxwazekî min heye, ricakî min heye ji we. Hûn bername me parva bikin ku dengê me bigije gelê me û li ser malpera Dengê Rojê her wiha em gelekî hunermend vî karî dikin ji bo çand û hunera Kurdî bi rastî jî ji bo zimanê xwe, ji bo dîroka xwe, ji bo çanda xwe, ji bo hunera xwe em vî karî dikin. Ez hevalê Rênas Demhat, hevalê Mem û hevala wî hevala Zîn ew jî bi me re ne û hevalê Zahîr Loran, hevalê Bawer Can, Bawer Varto û Selhat Gimgim evan jî bi me re ne, ev hevalê hanê jî bi me re ne. Em ser malpera Dengê Rojê amaca me, armanca me ku em li ser çand û hunera Kurd xizmet bikin. Hûn jî ji me re bibin alîkar. Her wiha ez anha evan mêvanê xwe yê ezîz ez bînme ser ekranê hevala Havîn Zivistan dibêjin jiyan azadî em ji jin jiyan azadiyê de ji jinê de dest pê bikin tu bi xêr hatî ser çava re hatî hevala Havîn. Gelek spas mamostayê ezîz û delal gelek memnûn Xwedê ji te razî be mala te hezar car ava tu her hebî tu her bijî ser serê min ser çavê me gelek memnûn. Gelekî spas dikim ji bo te jî û her wiha em mêvanê xwe yê dina jî yek bi yek bîne ser ekranê û piştî dem axaftinê xwe em dîsa jî axaftinê xwe dikin. Hevalê Şerocan xêr hatî ser çava re hatî dengê xwe ha dengê xwe te vekir. Hevalê Şerocan. Gelek spas. Gelek spas êvar baş şev baş serkeftin silav û rêz silav û hezkirin hurmet ji hemû guhdarvan û xebatkarê dengê rojê re silavê gel gelek spas. Serçavê min re hatî her wiha mêvanê xwe yê dinê jî em bîne ser ekranê em dîsa jî axaftina xwe bikin. Hevalê me Ozan Navdar hevalê Ozan Navdar tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Serçavê te sax be we hemûyan re silavê germ we hemûyan re serkeftin hemû tevaşanê me re silav û rêz. Ser çava re Denge we rind Deng baş e. Deng baş e. Deng deng û reng nagirî dengê te baş tê. Dengê te baş tê. Tamam na nika yê te jî tê. Na rind bû. Erê. Hûn bi xêr hatine ser çava re hatine li ser malpera Dengê Rojê. Niha em em axaftinê xwe jî di nav de dikin û em stranê xwe jî bibêjin û axaftinê xwe jî her wiha em li ser çanda xwe li ser karê hunerê jî em behsa van tişta jî em ê bikin lê em ji stranekî de dest pê bikin ji hevala Havîn Zivistan da em stranekî ji hevala Havîn Zivistan bila stranekî ji me re di rêzê de ka ji bo me çi amade kiriye em dibên jin jiyan azadî bila stranekî ji me re dest pê bike piştî strana xwe em dîsa jî axaftinê xwe dewam dikin dibe ne? Belê hevalno silav û rêzê me ji we her sêkan re özellikle ji te re mamosteyê ezîz ji te re ê ku pişt ekramê xebatkarê navê kanalê çi ye? Dengê Rojê. Dengê rojê pişt ekranê jî ez silav û rêzê xwe ji wan re dişeynim. Ez ê ez ê kilama kalû bêjim îşev kilamakî gelek kevn e. Ser çava. Ser çava kerem ke. Kerem ke. Ax kalo şeva te xirda te bimbarek Ax te kalo şeva te xirda te bimbarek Ew sekina minê li sekir bîye tenê li semira girtiye dost û yarek. Ax sekina min sekir bîye tenê li semira girtiye dost û yarek. Axteke yarat necme li çetre pîrozo heftim bare Axeke yarat necme ne çetre belke kula li Helebê bikeve îşe mala babes sale care Ax neminim nemaye neminim nemaye neminim nemaye حتى وساخ بابن حياة في الدنيا. اخ تكلا وزاول يجري كتاموريا آخر خالي. ووائل من وزويا جوري كتامل يا آخر خالي. ويلا المربنا وزبجة مشافتي ودنيا اللي ميري في عبدالي. ويلا المربنا أحمد والله زبجة مشافتي ودنيا في عبدالي. آخ نمين نماي نمين نماي نمين نماي حتى وساق من حياة في الدنيا. آخ لا وزاول يا جوري كتاب يا يا ويلو المربنا وزاول يا جوري كتاب يا أوليا سبيرا. الهدايا وزاب جميل حاكمة البليسة سردانية. يا ويلا المربنا خد وزاب جغلا يا أمير حاكمة البليسة سردانية. آخ نمين من ماي نمين من ماي نمين من ماي حتى وساق من حياة في الدنيا. آخ هاي مالا من ازنم وی ساعتا te خوش be deng û dilê te sax be tu her bijî tu her bijî saeta te xoş be her bijî saet xoş be. Saet xoş. Abi saet xoş. Hevalê navdar te dengê xwe biriye dengê xwe te ji wê biriye vebû erê anha vebû te dengê xwe ji wê biriye hevala havîn saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Hevala havîn dengê me tê te? Dîsa jî înterneta wî de pirsgirêk çêbû. Eger ku hatiye. Her wiha em sirê ema rêzê ji hevalê Şerocan da hevalê Şerocan da em ji we da ji dest pê bikin. Hevalê Şerocan tu ji me re stranekî ji kerema xwe re tu dikarî di rêzê de stranekî bibêjî. Belê, ser çavê min dibe keko. Dubare dibêjim êvar baş ji hemû gudarvanan re ji kerema xwe re ji bo alîkariyê, ji bo alîkariya me, ji bo alîkariya malperê weşanê pavrekin, ji bo peyamê xwe em ji me daxwaziyê we çebin bibêjin çi ji destê me hatiye. Mamê Rêberî bêje em ê bînin ziman. Ez ê stranekî bêjim, stran gotin awazê wî me bi xwe çêkiriye, stranekî dengbêjî ez bawer im hûn diecibînin. Ez ê ji we re bêjim. Kelepçe. Bê over verê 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 lo serhediyo. Lo lo gelelo kutri ji vir diçî ez mam vero. Lewezê bona çûna te ya welatê xerîbê qurbetiyê wele bîne ez xeybî em roj bav û bero. Lolo guro gedelo ku kesê daro dilê min û te do xirabiyê dike belkî Xwedê Teala wan kor bike roj her du çavo axa werwerê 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 Bir tane kulaklık var orada. Elo serhadiyo. Lolo kuro gedelo kotwe ji vir diçî Elo ez dibînim. Lewezê bono bejno zarov çavê te reşbelê Lolo Ez ê tirsim welatê xerîban da ez bimirim herim bi wî derdê bi wî kulê gedelokê wî delê Serhedî. Lolo kuro gedelo twe ji vir diçî wezê çom Twe bibî wekê siyabên dezê bibim xecê derkeve sîpanê û xelatê biraga kûlêxe jorday çayê mezin da me bixîne em bikevin bi miradê xweşane werwerê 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 Sizin eksikleriniz. Bu niye çek? Wey saeta xweş be te her bijî. Deng û dilê Gelek spas. Kekê deng û dilê te sax be. Deng û dilê te sax be. Tu saeta te xweş be tu her bijî saeta te xweş be. Ev strananê te çêkiriye ne? Belê mamoste ev gotin avazê wî me çêkiribû. Belê. Belê belê. Berhema duyemîn de xwendibû berhema duyemîn de. Serçava serçava ra serçava stranek gelek xweş bû. Her wiha em hê navber nedinê tê ji ber ku gelek temaşevanê me jî em ana hê navê wan me naniye ziman em stranekî ji hevalê navdar jî bigirin Ozan Navdar piştî wî de em wisa deqekî du deqe em navê hinekî mêvanê xwe bibêjin. Hevalê Navdar em hatin ba te ji kerema xwe re tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Sax be we hemûyan carek din silav dikim. Bi rastî yanê va kar û xewatê we kar û xewatek pîroz e. Boy çand û dîroka Kurdan xewatek pir baş e, pir pîroz e. Hemû hevalêk me gudar dikin ser ve malpere, em îşev nîvana mala wan in. Hemûyan silav dikim bi dilkî germ. Ez nizam yani ew dike ez xwe cardin naskirin bidim ez herema DP têm. Vika nika Almanya me herema Düsseldorfê rûnim. Te xwest stranke bêjim ez pê stranê dest pê bikim em dûra daha fere ser biaxavin. Belê em stranek te bigirin em axaftinê xwe em ê di nav de jî em axaftinê xwe bikin. Temam e. De xalo e xalo e xalo çeme çetele ha çemikî sare xelo Wî de çeme çetele çemikî ha sare kesî xêrxaze ha civîna veketiya bûş xalê min ev dabkê Wî de çeme çetele ha deşta potîne welatê xerîb û qurbetê karê xay bide xêlo Wî de bende ramya bendekî giran e xalo destê min kelepçe dar ziyane xêlo Wî de xalo xalo wez girtime xerîbiyê. De xalo e xalo e xalo çeme çetele ha çemikî bigenime xelo Wî de çeme çetele çemikî hay bigenime eskere rame hay deste me xistin kelepçe berê min dane ez ka dûre nizanim ku da diçime Wî de bende ram ya hay bendekî giran e xalo deste me kelepçe dar rezyan xalo De were xalo were xalo wez girtime hoy xerîbiyê. Xerîbî zor e bira. Bi rastî xerîbî zor e. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî saeta te xweş be. Tu çawa? Gele bi rastî jî xerîbî zor e. 14 sal e 14 sal e el xerîbiyê me ez 14 sal e xerîbiyê dabûm. Bi rastî jî xerîbî gelekî zor e. Her wiha ez hinekî navê hinekî mêvana bidim. Piştî wî de em axaftinê xwe dîsa bikin hevala Havîn înterneta wî de pirsgirêk heye. Hevala Havîn ana dengê me tê te ya na? Yalnız li ba te zaf ba te zaf qerebalix e. Dengê we hat hevalno, dengê we hat. Qusura min nenêrin internet. Na na qesura te tune ye qesura. Mehle hemî wisa ne. Mehle de internet tune hevalno. Niha zarok ka helîne here. A a ji te re heyî. Here. Bila hewa sererast bikin em ê çêkin. Gelî ez hinekî navê mêvana bibêjim. Hevala Nesrîn Arîn tu bi xêr hatî ser çava hatî, Besna Rûs bi xêr hatî ser çava hatî. Her tim bi me re. Hevalê nivîskar Sedrettîn Yîğît ser çavê min re hatî, ser sera re hatî. Carna em e rexne dike, rexnê wî jî di cî de ye. Lê bila dilê wî nemîne, ez wisa ji samîmiyetiyê micarad ne ew kir, belkî dilê xwe girtiye, hevalê Sedreddîn dilê xwe nekir, bi rastî jî di qilaviya min de kurdî tune, kêmasî ew kêmasî çêdibin. Ji ber wî qasî disa ku hevalê Adar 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 tu jî bi xêr hatî, dengbêj Emerê Enteqê ser çavê min ser serê min re hatî. Ê ku awha ber çavê min bikevin, Ez navê çend heb hevalê dixwe em bibêjin hevala Rûken, hevala Rûkena hunermenda hêja Rûkena Kurdî tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Emrah Yanar bi xêr hatî. Hevalê min rê hevalê me Bawer Varto û bi tevê Zahîr Loran ew jî bi xêr hatina wan dibêjim. Ew her tim ew jî divinîstin ji mêvanê me re. Destê wan sax be û Selhat Gimgim, Rênas Demhat û Mem û Zîn. Mem û Zîn ew jî bi me re ne. Li ser malpera Dengê Rojê em bi hev re xebat jî dikin. Her wiha neviyê rehmetiyê Apê Reso dengbêj Apê Reso Dilbirîn Dilocan ew jî bi xêr hatiye ser çava re hatiye. Kerem Sak tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Ê ku wiha ber çavê min bikeve carna Ayhan Bülbül tu jî bi xêr hatî. Carna hinek heval hene Belkî em navê wan nabînin. Navê wan ya xwe hevalê me stran dibêje em nikarin hetim hem hemî nava bibêjin lê ê oha berçavê me bikeve em dibêjin lê bila kesekî dilê xwe negirin yanî li vira bi rastî jî ê ku ber çavê me bikeve tedî însanê ku ji me hez dikin ji xwe tên me temaşe dikin ê ku hez nekin ji xwe nayên temaşe nakin. Ji ber wî qasî em jî di ferqiyeta viya de ne. Belkî em navê hinekiya nedabin jî lêborîn dixwazin ne ku bi niyetekê ew ricayê me ji we ye parva bikin. Parva zanî çawa em dibên parva bikin parvakirina wî parva bikin eger ku we dît tiştekî problemekî heye dîsa piştî bernameyê jî dikarin hûn reş bikin sîl bikin. Lê anha parva bikin Ji bo ji me re bibin alîkar yanî desteka herê mezin hûn bi wî şeklî bi me re dikin ricayê me ew e ji we ji me re bibin alîkar tu armancekî me tu berjewendîkî me tune her wiha dîsa jî Mehmet Koldanca bi xêr hatine ser çava re hatine hevalê Ozan Navdar tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî vî heftanê min normal gazî wî jî kiribû ew jî problemê wî hebû wala dengê min da problem heye nehat. Ji ber wî qasî dîsa jî pirsgirêk tune înşallah pêşiya roja derbasî be ji te re. Hevala havîn zivistan înşallah problem tune di înterneta te re. Caranê jî ku problem çêbe ja dengê me tê te. Kekere be. Heval mehle da sorun heye mehle da. Ê mehle û tev mehle ana telefonê xwe we tev daniye û tev hev re kêleka kevne înternetê tabî di mehlê de sorin de. Mamoste anga deng baş e. Niha zaro hatine ba me. Niha baş e ku neçe baş e. Ana dengê me tê te. Wala car tê car tişe mamosta car tê car tişe. Eger ku cara hanê jî ku çê nebû tu ji kerema xwe re ku çê nebû eger ku çê nebû eva tiştê destê me de bin nîne bi rastî jî êdî wisa ku derketin û hatin jî ew jî ne baş dibe. Ew destê te de jî nîne di înternetê de pirsgirêk çêdibin. Eger ku çêbû înşallah carekî tu înterneta te serrast bû em ê dîsa jî wî çaxê em ê serrast bikin. Lê anha yanî em bibêjin wisa dengê me baş nabîzî. Ez texmîn dikim tu deng baş nabîzî. Heval û dengê te nayê dengê te. Tamam tamam dengê me nayê ku dengê me tê te hevalê Şerocan. Ji kerema xwe re ez. Ez hevala Havîn tu telefon jê re vebike tu bibêje ewha nabe ji bo wî jî ne baş e. Belê belê dibe dibe. Astengî çê nabe. Erê. Astengî çê nabe. Dibe de interneta wî de astengî heye ji ber ku dibe ew. Erê tu ji kerema xwe re jê re telefonek vek ez stranek dibêjim tu bi dengê xwe bibre jê re telefonekî veke tu jê re enî wisa bêje ne hewce ye. Ez di wî navberî de ez jî stranekî dibêjim. Hevalê navdar. Keke be. Kerem ke. Te kafka dinî got navdar ne navdar hevalê bênav e hevalê bênav Hamburgê rûnê ew jî herêma me DP ye. Pardon, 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 hevalê bênav, hevalê bênav, Ozanê bênav, bibore, bibore min. Lêborîn dixwazim, lêborîn dixwazim. Ji ber înternetê parî serê min jî tevê ev bû. Ez stranekî stranekî bêjim ku heta niye parî hinekî bila sererast jî bibe. Kerem gel benda te ye. Wida heyran heyran Ah heyra heyra mira benê. Can can saat xweş. Min got bihare Ay lê xweş bihare heyra. Hey can. Min dê bavê vexwî ser kaniyê. Ay lê hate xwarê. Sala par dewran dewrana bavê vexwî bû. İsa çaw destê bavê vexwî kir şandine kela û şewtî. Ay lê qatê jorê. Mire benê mixêr nedî. Axlo mal ya minê. Hayran mi go merfek bari serê çiya kelam û şewtî. Ay lo kiriye ke hayran ez. Hey can hey can hey can. Mecnun mala bavê feqîr. Ay lo diberqî hayran ez. Xweziş xêra mala Xwedê re xebere ser xêrê bihata. Bi gotana bavê feqîr kelam û şewtî. Axlo hatiye berdayê. Mire benê. Mire benê me xêr nedî. Axlo mal ya minê. Ay ay. Hey, hey. Her bijî. Saat xweş mamoste dev dilê te sax be. Her bejî. Deng û dilê te sax be. Deng û dilê we jî sax be hûn her bijî saeta we xweş be hûn her bijî. Hevala Havîn zivistan interneta wî de pirsgirêk çêbû carna hinekî tişt hene destê me de nînin. Tedî hinekî tişt ewan jî karê internetê de ji pêşiya roja ev teknîkê diha pêşketî çêdibin. Çünkü evan anha nû derketine. Ji ber ku nû derketine bi rastî tiştê nû derketin hinekî astengî tê de çêdibe. Sibê daha teknîkê baştir derkeve. Em bibêjin anha em saz lê dixin belkî dengê sazê baş nayê hê ji van teknîkê hanê rindtir dertê. Îşallah wetê ku derket em ê daha tiştê baş bikin daha kalîtelî. Ricayê me dîsa jî ew e bila her wiha ji bo me alîkar bibin û bernameyê me parva bikin ku ji we re zerara wê hebû Ez dibêm hûn û xwedê hûn parva nekin. Ku zerara wî heye ji we re parva nekin. Lê zerara wî tune parva bikin, ji me re bibin alîkar. Hûn tev ser çavê min re hatine em herine ba hevalê Şerocan. Hevalê Şerocan hevalê navdar û hemî temaşevan ez bawer im temaşevanê me jî heme neme ez dikam bibêjim tev jî nas dikin. Hevalê Şerocan jî li ser malpera warê dengbêja û Tatos e. Tatos. Belê Tatos. Tatos TV belê belê rast e. Malpera Tatos e. Ew jî bername çêdike bi rastî jî hunermendekî hevalekî hêja ne ku rûyê wî dibêjim. Ji ber mehel piçûk e mehel piçûk e yanî ji wî qasî ez jê jî hez dikim her wiha Hevalê Şerocan bi kurtî jî tedî ji xwe carna hunermendan tînin tên hunermendê zehf naskirî jî hene yanî tedî zehf naskirî jî hene dibê xwe bide naskirin ya ev ê hay xwe mêrik mesela hevalê me Kazo aniye dibê hevalê Kazo ka kî tu kî xwe bide naskirin ê yew tu Kazo wa tê ku tu nas nakê dî tu çi behsa ka behsa hunera kurdî nekin yanî Ne wisa ne hinekî rastiyê heye. Mesela ez bibêjim her kes min nas nake. Her kes min nas nake. Lê hinek hunermendên naskirî hene. Ji ber wî qasî ev jî îmkan û derfetekî baş e. Naskirin çi ye? Îro hanê ev ê ku li vira eme temaşe dike ew îro li vir eme nas nekin hene belkî îro nas dike. Eva jî tiştekî baş e. Îca ji anha tu çend heb albûmê te heye û tu çi çax da vî karî dikî ez dikarim vana bi kurtî wisa ji te bipirsim. Kerem ke. Gelek spas, gelek spas mamoste. Di destpêkê de te navê mamoste Kazo anî ziman. Bi rastî di demekî nêz de ewa nexweşikî derbas kir. Em silavê xwe germ ji mamoste Kazo re dişînin. Derbasî be jê re dubare dibêjim. Belê gelê guhdarvanê ezîz, bi rastî mamê rêber jî çawa anî ziman, em jî kar û xebatan dikin çi ji destê me tê li ser van malperan. Îro du roj e ez viyan bibêjim, îro du roj e belkî li hemû deveran di hêla înternetê de hinek pirsgirêk çêdibin. Bi rastî ez wisa mêze dikim, ez jî dibînim. A duyemîn mamê rêber çawa got, em jî gelek wext em bibêjin di sala 1999 de mamê rêber me berhema yekemîn çêkiribû li ser navê Ez Xezal im me çêkiribû wê wextê jî ew berhem gelek jî hat ecibandin. Paşê me berhemek di çêkir, sê heb berhem me profesyonel em bibêjin me çêkirin, çi heb ji me klîp çêkirin. Wext bi wext em di nava kar û hunerê de çi ji destê me tê ji bo kar û hunerê, ji bo stranbêjî û ji bo em bibêjin alîkariya em bibêjin ji bi çi şeklê ji bo hunerê, ji bo peyvê kurdî, stranê kurdî çi ji destê me tê em dixwazin em bikin. Ez gelek spas dikim te înşev em kirin mêvanê xwe. Gelek heval niha beşdar bûne. Ez jî wek kekê rêber çawa got ez jî dubare dibêjim ji kerema xwe re ji bo alîkariya dengê rojê jî ji bo alîkariya mamê rêber jî weşana wî pavrekin weşanê pavrekin bira bigihîjin gel. Koma Heyran Recep Recep kekê Recep ji me re peyam şandiye. Kekê Dilbirîn Dilocan xwişka Nesrîn di destpêka weşanê de tevlê me ye peyam dişînem silavê me yê germ ji wê re. Ji hemû kesê kekê Recayî Aslan kurê Mihemedê Canşa dengbêjên mezin ji me re peyam şandiye em silavê xwe yê germ ji wê re ji hemû kesan re dişînin. Ez gelek spas dikim kerem kê mamê min. Her wiha hemdem Ronak her tim ji me re carna ez cara dinê hate bîra min Ez awha peyamay anîme ser ekranê min navî nego ez lêborîna xwe dixwazim. Lê anha jî min ji ber wî qasî min got ez bîra nekim hemdem bûme hevalek min ê ku ez jê hez jî dikim ew jî bi xêr hatiye ser çavê min. Dîsa jî her wiha Diyar Evîn Öz Dîlek tu jî bi xêr hatî û warê dengbêja jî şandine ew spas dikim ji bo wan. Ozan Berxo tu jî bi xêr hatî ser çavê min. Arî Argeş tu jî bi xêr hatî ser çava ra ser sera ra hatine. Hemî gelekî silav hene ji we re ê ku aha ber çavê me dikeve em dibêjin lê tevî em ana wetê ku peyama bikin îca ene gene dixeyidin dibê ya hûn zaf zêde diaxivin. Em ji ber wî qasî em stranekî ji te bigirin stranekî ji te bigirin em dîsa jî em herin ba hevalê navdar. Gelek spas. Gelek spas kekê hemdem kekê hemdem Ronak silavê germ jê re dişînim hevalekî gelek ezîz e bi rastî. Hinek hezkiriniyê min wî bi hev re zêde ye. Di navbera min û wî de hinek hinek gotin hene ez jê re bibêjim bi reşkere me xwe re pençira xwe açmişke bira weşanê paylaşmışke. Ewa jî bira ewa dizane ewa dizane min ji wî re got çi. Herê bira milet izlemiş dike. Bira kes me izlemişke gudarmişke rast e belê. Belê gelek spas. Mamê Rêber ez dîsa stranekî ez bibêjim me bi xwe çêkiribû ez dîsa dixwazim îşev ez wê stranê jî bibêjim înşallah wê gel biecibînin. Lere daye altına poen çıkasare levayla daye altına poen çıkasare vele payze bate baroen ورد باره بروز فدای بجنا جنگو خورته چارد سالی خستی نجه جنگو برینداره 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 سوز جنگو برینداره برینا جنگو کوره پرخداره عدورا ببکه قرین و گازی هواره ویلا دایونه را بن تماشکن لجای آتونان هوپان لبیداری البسناري ویلا دای البسناري البرواري ویلا دای پایزه بات بارو ورد باری بروسک و دایل بجنا جنگو خورده چارد سالی خستی بلا کریه پاری بپاری برینداره برینداره سوس جنگو برینداره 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 عدو جنگو برینداره برینا جنگو کوره پرخداره ولی راب بک قرین و گازی و هواره ویلا دایو جنگو بو خورده چارده سالی ولوی خینه دیه جوی جانی فلک بکی مارو ات میرات به ات جنگو بر بجوانی ولا برینداره برینداره سوز جنگو برینداره برینا جنگو کوره پرخداره عدوت ورا ببکه قرین غازی الهواره Wey saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Her wiha hevalê hevalê Şewket Taylan tu dikarî ji kerema xwe re eger ku tu pê re bikevî têkiliyê ji ber hevalê Şewket Taylan jî bi xêr hatiye dengbê Şewket Taylan tu lînkê dikarî te ji min jî jê re şandiye eger dengê me tê te hevalê Şewket tu dikarî ji kerema xwe re tevlê bibî em gelekî kêfxweş dibin. Me ji te re lînk avêtiye ser çava hatî û navê ez çend hebekî dîsa navê wan bibêjim lêborîn dixwazim. Mehmet Can Tepe, Ozan Sadık Yeşil Ağaç. Tu jî bi xêr hatî ser çava. Hevala Havîn Zivistan anha rica li wê dirnîse. Hevala Havîn ser çava. Dibe carna pirsgirêk îşala pêşiya roja dîsa jî tu yê tevlê bibî ser çava. Em werin ka ez hê ku dîsa jî koma çiya Hikmet tu ser çava re hatî ser sere re hatî. Em werin ba Ozan Navdar. Hevalê Ozan Navdar bi rastî jî em demekî yanî belkî em zef zêde demekî dirêj nîne yalnız em hevdu nas dikin û bi rastî jî ji sekna te û zef kêfa min tê naskirina te jî ez gelekî pê kêfxweş bûme tu ser çavê min ser serê min îro hanê ku tu jî yanî karê te jî hebû. Ji ber karê te çend deqekî em dereng ketin navê û hinekî pirsgirêkê teknîkê jî çêbû. Hevalê navdar em ji xwe te nas dikin. De yanî qilîbê te, albûmê te çend heb hene? Tu vana dikarî bi kurtasî wisa ji me re bibêjî? KK Rêber spas dikim. Bi rastî ez jî naskirina we kêfxweş im. Heval can re bêjim deng û dilê te sax be. Belkî dengê min neçû mîkrofon girtî û ez albûmek min heye. Ez nêzîka 15 sal e jî yanî serî vê karê yanî karê muzîkê vera kar dikevim. Îro jî bi rastî yanî hevkî redsiz im. Min va pêşta ji te re got. Yani ewk jî newim ama min soz da û te min got çi dibe bila bibe min soz da ez mecbûr ser soza xwe bêm dîne. Him aliyê teknîkî zêde min vê re kar ketim min şenikaniye wê ewkê bûnim lînkê de vebikim. Aliyê di jî ez mal newim hevkî riya min dûr min te re got. Yani ser ve hevkî dereng ket em Hember gelê xwe lêborina xwe dixwazin. Kêmasî bûye seba kêmasiya min ez sêrî de vay jî qewûl dikim. Hemû hevalê ku me gudar dikin, hemû hevalan re silavê germ dişînim. Vê bernameyê parva bikin bi rastî pir em kêfxweş dûn. Yanî hemû hevalê gudar dikin dikanin parva bikin. Ser malpera xwe ser ewka Facebookê. Ez te re jî bêjim zor spas îşev te em ser vê malperê kirin nîvanê xwe. Em ê jî kêfxweş bûn carek din yanê belkî nêzik de carê du caran me hev din niye wekî di pir zêde me hev din nediye. Ema naskirina te jî bi rastî ez jî kêfxweş im. Kerem ke fermo. Ser çavê min ser serê min re hatî. Her wisa Serkan Aktaş hevalekî me ew jî hunermendekî nas dikim me derxistiye û stranê bavê min jî gelek xweş dibêje gencekî ciwanekî xweş dengbêjî jî dibê ew jî niha hatiye ew jî beşdar bûye bi xêr hatina wî jî dibêjim her wiha Mahmûd Yalçin û Sevgî Evîn Cemîle Durmuş Koma Çiya Hîkmet Ew jî li ser çavê min. Ew ha ber çavê min ne Neşet Yilmaz ber çavê min ketin ez wisa navê wan dibêjim eger ku me navê wan negotibe jî wisa ku ew bibe jî lêborîna xwe dixwazim qisûrê nenêrim. Em stranekî ji te bigirin em stranekî ji te bigirin te aciz jî dikin qisûrê nenêre te got ez qirika min têşê bi rastî jî qirik dema bêşê te dê qirik jî ji strana re baş nîne. Û kerem ke te jî me neşkênan tu hatî ser çavê min kerem ke. Em stranek Spas dikim. Daxwazî maxwaziye hevalan hebe. Daxwazî hebe hûn jî dikarin ê awa berçavê we bikeve hûn nivîsa dibînin ê berçavê we bike hûn jî dikarin silavê xwe bişeynin. Her wiha Cemal Bezek tu jî pê hatî ser çavê min re hatî. Kerem. Wî de mala min Wî de mala min Mala bavê min mala mêrana hey wa Her bijî, her bijî. Mala bavê min mala mêran e hoy. Konê mala bavê min rebene xanê konê mala mêran e hoy. Dere çavan bi destê bavê lolo girtin xistin kelepçe berê wî dane hepisxana bajarê Qersê goya lolo kurdo. Dere çavan berê zarok û zeçe wî dane guhê van gundane hoy. De hoy hoy mala bavê min mala mêrane ye hoy hoy. Dere mala me Wî de mala me mala me mala me mala me mala me Me mala bavê me mala mêrane hoy Çadıra bavê lalo danî li berê çima xeybeta berxa mala me bû Sibeke danî berê çavê Were we sibe da ne zimanê komandana Kolorya Diyarbekir hatiye Kal û kazikê xwe danî cem Wele ez ê neketime ber kuştin û girtina bavê lolo serê karê Wez ê girtime ber hêfa wê hêfê Dere çavan destê min xistin darê kelepçe berê min dane hepisxana bajarê Elezîzê. Dere çavan berê zarok û zeçe wî dane guhê evan gundane hoy. De hoy hoy ye mala bavê me mala mêrane ye hoy Saeta te xweş be, tu her bijî, deng û dilê te sax be. Her wiha Neşet Neşet Yilmaz ji te yek Xelîl Pismam xwestiye. Strana yek Xelîl Pismam. Hevalê hevalê navdar. Kerem kin. Hevalê aha tu li ser ekranê dibînî ez wî bînim ser ekranê hevalekî ji te stranekî xwestiye. Tamam. Erê ku rêza te hat wî çaxî tu dikarî ewî stranî ji kerema xwe re bibêjî eger ku Ser çavan. Ser çavê min ê. Hevalê Şerocan. Kerem ke mamê min. Keremdar bî. Niha carna sanek henek dikin hevalê Kurdê me yê Rojava ew jî te dî çandekî wan mesela ji hemiya ji mezina re ji piçûka re jina re mêra re çavê te ratmûsim dibê. Erê erê. Ew kekî wan saye yanî ne mesela min çavê te ratmûsim em çav rama îja em hatin vate ji kerema xwe re tu ji me re stranekî kîja stranî te amade kiriye stranekî em navber nedinê tê hevalê Mamoste ez ê stranekî herêma Mûşê bêjim ez bawerim strana Apê Husên e ya Apê Husên e ez wer bawerim eger ez şaş bim jî lêborîn dixwazim ez ê bêjim ji bo dubare dibêjim hemû gudarvanê niha li me gudar dikin hemû kesê ji me re peyama dişînin Ez rêz digirim ji hemû hevalan re. Dubare dibêjim bira weşanê dîsan pavre kin ji bo alîkariyê. Ji bo xebatkarê warê dengbêja re jî Mamê Rêber ez hurmetê silavê xwe germ ji wan re dişînim. Bi rastî ew jî di nava me de ne niha. Peyam ji me re dişîne. Hemî serçavê min re serserê herçî kesê ana ku beşdar bûne me goderî dikin û piştî dema divê ya dibare godarî dikin silav û rêzê xwe serçavê me tev ji serçavên serserê min re hatine. Gelek spas dikim mamostê min. Bibore bibore ez navê Reşat Tunçî tu bi xêr hatî, heval İlyas Can tu bi xêr hatî, Bahtiyar Avcî tu bi xêr hatî. Kerem ke. Silavê germ ji kekê İlyas Can re. Gelek spas. Nere dilber heyran Çavê reş û belek Lê çavê tenê Dilber heyran di ser çavê reş belek Lê reş benê Dilber heyran ew kalî kal ben malayê wele cîw me sikenê. Lê min û tenê eman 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 Lê almî dilê Lê dilber heyran lê te çav reşê Lê birû reşê Dilber heyran berfek barî Lê deşta Mûşê Dilber heyran ez ê terka çav û biriyê belek nakim hetanî tu nekevî li ber darê. Lê vê dergûşê eman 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 lê alvî dilê Lê dilber heyran lê te cav reşê Lê tu sorê Dilber heyran berfek barê Lê çay kor sorê Dilber heyran ez ê terka çav û biriyê reş û belek nakim. Wele wezê te ji bavê te dixwazim ez te bavê te te nedem ez ê te birevîne. Lê destê zorê eman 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 lê. Vê Wey saet xweş, saet xweş, deng û dilê te sax be. Deng û dilê te sax be kekê. Deng û dilê te sax be. Stran strana bavê bibû. Erê. Erê. Spas. Em bi rêz digirin ji mamê xwe re, em bi rêzdarî wî bi bîr tînin. Rehme li miriyê te be tu sax bî Bilend Êzcan tu jî bi xêr hatî ser çava divê deng kêm tê lê deng na deng deng baş e. Hinekî carna di telefona de jî deng kêm dibin. Her wiha dengbêj Muhyetîn Çelîk tu jî bi xêr hatî ser çavê min ser sereratî. Li ser malpera Dengê Rojê li ser malpera Dengê Rojê em hevalê xwe hevalê rê hevalê min ez navê wana dîsa jî bibêjim Rênas Demhat hevalê Rênas Demhat Zahîr Loran hevalê Mem û hevjina wî Zîn Zînê û bi tevê Bawer Varto Serhat Gimgim em li ser malpera Dengê Rojê bername çê dikin ji kerema xwe re ji me re bibin alîkar. Hevalê Adem Adem Axtaş serçavê min re hatiye. Hecî Adem bername ez her tim vana tînime ziman. Dema ku ew Besna Rûs wana çend heb hevalê me wisa hene wextê ku tevlê dibin belkî ez dikam bibêjim dê heb 20 heb parva dikin. Yanî evan dibin alîkar bernameyê kî dibe bila bibe. Ême em dibên milet re em dibên ji me re bibin alîkar lê gelekî heval hene mesela dizanî çawan in. Ger em vana jî bînne ziman qisûrê nenêrin. Dibê hinek hene min dîtiye dibê gelê hevala parva kin û bi xwe parva nake. Gelê hevala parva kin bi xwe jî parva nake. Na hinekî hunermendê hevalê me hene bila kes şaş fehm neke. Bi rastî jî em dixwazin li ser malpera Dengê Rojê tu yanî qasê yek qurişekî menfîeta me tê de tune ye. Ji cêba me diçe na tişt nakeve cêba me. Bila viya milet baş bizanibe. Armanca me em li ser çanda Kurdî hinekî xebat bikin. Li ser çanda Kurdî em xebat dikin, em di vî pandemî dönemiyê hanê de em dibin mêvanê malê we. Carna belkî kêfa te ji min re hinekî hene kêfa wî ji min re nayê ema mêvanê ku ez tînim kêfa wî ji wî re tê wisa kî xweş goderî dikin em jî di vî dönema hanê de em carna di malê we de dibin teselî. Mêvan hunermend em ewil gere ji hunermend em ji xwe de dest pê bikin. Hunermend dema ku em ji hev re nebin alîkar ka em çawa kî ji gel re dibêje ji me re bibin alîkar. Gelekî hunermend hene em tînin tên kompleksekî wan ê wisa hene kompleksekî wan ê wisa hene tên bernameyê me parva nake. Bername parva nake yanî wextê parva bike pê piçûk dibe. Wextê parva bike pê piçûk dibe. Yanî meriv ana derkeve vira em dixwazin ku ji hunermendê xwe re bibin alîkar. Yaw em dibên eger binê ez her tim dibêjim her bernameyê xwe de dibêm. Eger zerara wî heye di aliyê siyasî de di aliyê tiştê dina de eger zerara wî ji we re nekin, parva nekin. Lê hûn dibînin em mesela em çi dikin ji bo bi rastî jî em hevalê xwe yê li welat difikirin, em hinekî tişta di aliyê dînê de, aliyê olî de, aliyê siyasî de em hevalê xwe naxin tengasiyê. Em nakevin van tişta. Em jî dibêjin kî ji me re bibin alîkar, ricayê me ew e ji me re, wextê ku ji me re nebin alîkar ka em çawa dikin? Yanî parvakirina wî a di dema goderî dikin ne bernameyê me te ê ku ewha baş tiştekî baş eger em tiştekî baş nakin qet neke goderî jî nekin. Eger em tiştekî baş dikin bikevnê parva bikin, parva bikin piştî wî de we dît ku baş nîne dîsa ji tiriya xwe lê xema yek carek tiriya xwe lê dixin û rip reş dikî tere sîl dikî tere. Ji ber wî qasî ricayê me ji we ji we ji me re bibin alîkar ji me re bibin alîkar bernameyê me jî parva bikin dengê me bil bigije gelê me min zêde axaftinê dirêj kir ez hatim va hevalê xwe yê hêja Ozan Navdar hevalê Navdar tu dengê rojê çawa dibînî? Ez wekî hunermendekî wekî hunermendekî. Çawa yanî mesela li ser malpera te dî sosyal medyayê em van vî karê hanê dikin tu çawa diecibînî ez dikarî tu viya ji me re bi kurtasî bibêjî kerem ke. Keke nebe yanî min sêrî de ji got va kara karkî pir pîroz e bi rastî em kêfxweş in yanî tabî kî zemanê meriyan hebe merî ser vê karî biskine merî parva jî bike tişkî bi rûmet e yani yani vê ewka ne ya em bêjin çek te got ne aliyê hola dîn ya din ya din em nakevin wan ewka na em boy çand û hunera kurdî boy dîroka kurdî boy roja pêş van stran û helbestana bîr newin anda newin yani boy vay ewik dikin va pandemî em bên va nexweşiya qirêj ha orte de heye Him aliyê bercewandî him aliyê aborî her aliyan jî zaten hemû dinya xire kiriye. Her kes mala xwe de rûniştiye, cîran narin cîranan, bira narin bira, kes nare mala bavê xwe, ew ki kwer heye vê demê de. Yani zeman hewê, demek zemanê meryane meyan temaşe kir, merî par baş bike rast e. Na tewka wan bername xilas bû çek te got dûra kanin reşî bikin. Ew jî ser seran. Yani em pir karkî pîroz diwinin. Ez vay her demê jî dêjim. Heta ez mala xwe de demak zemanem hev ez televizyonê venakim, ez fikirim dengê rojê. Ema bixapin yani pir zêde zemanê min awê dişuxulim tenê me boy wê demak zeman bûnim her demê jî yani ser sikinim parva jî bikim yani boy min tay tişkî xiraw nawe Daha baş dibe. Belkî hevalek nekevin dengê rojê ser malpera Facebookê min de diwinin wê de temaşe dikin. Ez wer bêjim. Yani pir karkî pîroz e em vayê de ji kêfxweş in. Erê gelekî spas dikim saeta te xweş tu her bijî. Hevala Havîn Zivistan ew jî şevanê mêvanê me bû belkî hevalê ku nû tevlê bûne. Ji ber karê teknîkî di înterneta wî de problem çêbû em lêborîn dixwazin. Îşala pêşiya roja dîsa jî hevala hêja ew ê bibe mêvanê me. Vira gelekî caran e. Hevalê navdar ji te stran gelekî stran tê xwestin tu peyama dibînî ne? Wallahî ez peyama nawînim çunkî yanî min telefona xwe ewik dayne ez peyama nawînim. Hevkî min jî dûr e. Yani peyama nabînî em ji te re em ê ji te re bi gelekî ew strana ku ji te xwestibûn û tu ewî stranî dikarî ji kerema xwe re ewî stranî bibêjî. Ez bêjim spas dikim. Bas strana Hevalê Neşet Yilmaz. Erê. Bas strana ez vika hemû hevalan hemû gudarvanê me. İlyas Can. Her bijî. Silav dikim bi rastî bas strana min xaxa nivsand ser pismamê xwe nivsandiye. Heval jî daxwaziya xwe hene ez dixwazim diyar hemû gudarvanê me bikim vê stranê. Divê divê heval va heval gotiye hevalê Neşet Yilmaz gotiye hevalê Rêber te strana min jê xweş va strana te tîne ser. Kerem bike. Ketina bi refê gerîla. Bu. Azadiyê aştiyê ketina bi refê gerîla. Kekî Fatih tu xêr hatî. Kesilê cîhanê nemaye bê azadî bê jiyan. Kesilê cîhanê nemaye bê azadî bê jiyan. Wê koletî qebûl nekir bo azadiya Kurdistan, bo aştiya gelê Kurdan. Wê koletî qebûl nekir bo azadiya Kurdistan, bo aştiya gelê Kurdan. Heval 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 Xelîl, heval Xelîl ketina bi dilan. Heval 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 Xelîl, heval Xelîl ketina bi dilan. Bu azadiyê aştiye ketina bi refê gerîla. Bu azadiyê aştiye ketina bi refê gerîla. Ji bo nasnamaya Kurdan we can û emrê xwe Ji bo nasnamaya Kurdan we can û emrê xwe da. We rakir ser me va zulma, hûn bûn şervanê azadiyê, hûn bûn şervanê aştiyê. We rakir ser me va zulma, hûn bûn şervanê azadiyê, hûn bûn şervanê aştiyê. Heval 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 Xelîl, pismam Xelîl ketina bi dilan. Pismam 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 niyat, pismam niyat ketina bi dilan. Bu azadî aştiye ketina bi refê gerîla. Bu azadî aştiye ketina bi refê gerîla. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî. Saeta te jî xweş be. Keke Rêber. Kerem ke. Va strana dutmame min min xast. Min jî bo ewka xatirê dutmama xwe min va strana ser pismame xwe yanî nivsand. Hevalê Neşat jî em bira heta Hanoverê Neşat û Bênav re silavê germ dişînin. Belkî me temaşe dikin ser malperê ne. Erê. Got gey tu bixwînî boy min. Min ji got ser çavan madem daxwaziya we hewê se hûn daxwaziya xwe bişînin keke rêber me re dêje em jî yani diyar we dikin stran. Li vir te goya ez peyama nabînim ez peyama carna ji te re bibêjim ê wisa wiha hevalê Alî Dîldar ew jî ji te re silavê wî heye her wiha Bülent Êzcan silavê wî heye ji te re gotiye welatê zêrîn e ew jî ji te strana welatê zêrîn xwestiye hevalê Şerocan xwe ew strana ew dibîne ew peyama dibîne ew li ser laptopê ketiye ji ber hevalê Şerocan ê wî li ser laptop e li ser telefonê li ser laptopê wî pirsgirêka wî tune her wiha Fatî û Hop xêr hatî ser çava re hatî Aydilo Karhan ser çava re Reşat Yildirim Yasîn Orhan Alî Dîldar tu jî bi xêr hatî ser çava ê ku a ber çavê min ketine. Hevalê Bülent Êzcan nivîsiye divê wellahî min parva jî kiriye, min gelekî jî şandiye ji ewka ra malpera yanê grûba ra jî şandiye. Saeta te xweş be, tu her bijî. Ana mesela em bibêjin. Hemû hevalek me re silavê xwe şandin, em ji wan hevalana re silavan dişînin ser çavan. Daxwaziya wan ew in em yanî stranek bizanin diyarî wan dikin. Va hevalê Neşe ji te re spas kiriye. Hevala dibê min got min tiştekî anî ziman hevalê Ozan Hevala dibê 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 hinekî hunermend ana êdî hunermend navê wan hunermend in ketine pay berjewendiyê xwe rastî evî em jî dizanin lê em dibê mesela carna hinekî ji me gazin dikin yaw dibê yanê hûn nizam kî tînin kî tînin evê ku em tînin jî tu lê tinêrê evê vanê ku em tînin tên jî Car hat bernamayê xilas bû di nava van de 4-5 heb ne tê de wanê dina jî dî çavê me bi wan nakeve nayê rojek bernamê temaşe jî nake. Temaşe jî bike carekî parva bike derkeve yanî eva jî alîkarîkî ye. Rastî jî ew tiştekî kompleksekî di nava hunermenda em em gel gel nîne yanî ew kompleksekî di nava hunermenda de heye lê hûn bawer bikin Mesela ê min ez qet şexs hinekî hineken ez qet naz nakim naz nakim ji min re YouTubeê xwe dişeyînin bi şeref ez dibime endamê YouTube wan zerara wî tinekî dibime endamê YouTube wan hesaba min jê re natiye engel yani hê min kesî ez dibim ya hê min kesî engel jî nekiriye di wî qanî de ez dibim endam yani di wî de tiştek tinekî ji ber wî qasî ez tiştek dinê jî bibêjim Facebook astengî derdixe. Facebook hêdî hêdî Facebook bi rastî hêdî Facebook dibe ya hêdî artık ez heşa rêborîna xwe dixwazim bê bîde bûya. Hêdî ji çi divê divê tiştê wisa basî astengî tîne serê ew ji ba yekî ji we şer û can ji ba te bû min deng birî ji ba te dengekî dat dengê zarya bû. Hevalê Şerocan. Ha, min dengê te birî, min dengê te birî, tema. Ji ber wî qasî tu mesela em aliyê aliyê alîkariyê de hêdî hêdî bila milet her kes xwe re YouTubeê xwe vekin derbasî YouTubeê bin. Bi rastî jî anha wisa bûye êdî Facebook mesela malpera min Ozan Rêber, Ozan Rêber Di heb zarê piçûk ewha pet şûşe heye pet avê tavêjin awakî tavêjin êkî tîk sekin îca terrikê êdîka li serê hev dixin. Eynî min ji YouTubeê girtiye ji YouTubeê girtiye nana ji YouTubeê na ji Facebookê min parva kiriye min dî ji min re dibê şîddet içerikli olduğu için mekî ne nivîs ne tu tiştekî mekî ceza daye ser min. Yanî binê Çiqasa tiştekî em bi perê xwe rezîl dibin. Yanî em pere didin, xizmet em dikin jê re, tu çarekî me tine Facebook, Facebook qazanç dike, pere ewan qazanç dikin û em astengî. Tu lê tinêrî mesela em carna çend he Facebook in, em fotrafê xwe tê de parva dikin, malbatî carna tiştê xatire dimînin, hevala, dost, mosta. Li dinê tek û qapat bû, qet ewan diçin ji ber wî qasî min sond xwariye qurimê wan hene qurimê wan ez daha ez ê bila hinekî parîkî wisa ew ortam bila hinekî sakîn bibe ez ê ew çelengekî reş ez ê çêkim bi fransizî bi kurdî bi tirkî ez ê dibê ya basên açıklamasî ez ê herim li derê bîroyê wan ê derê bîroyê wan ê wisa bi vîdeoyê derê bîroyê wan çelenga reş dayn me û derê ê Facebookê ez ê bibêjim awha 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 kî ez her tiştê xwe ez ê li wê derê bibêjim em jî ên bibêjin yanî bila ew ê em hinekî tişta jî bîne ziman û ji ber wî qasî êdî hêdî hêdî bila milet bikevne van tiştê hanê. Rastî jî binê çi a? Yanî tu ce binê relê pekî tu ji min re qedexe kirî min viya ji Facebookê girtiye madem sana çima tu ji Facebookê de evî qet tu sana lînka wî heye ewî lînka wî wetê te lê xist ewî kes nikare di wê de Facebookê bikeve parva bike. Yanî tiştê ji ber wî qasî em dibên hêdî hêdî bila her kes Facebookê jê dûr keve. Facebook yek, WhatsApp du, Instagram sisê ji vana dûr keve. Hêdî derbasî YouTubeê bin. YouTube wisa nikare hema dîrek men ana. Basît yani her tiştî wisa astengî bîne serê em bibêjin YouTube wate vîdeo ki ra bike lêkolîn dike hêş ewî vîdeo ra bike yani ew vîdeo içerika wî çi ye naveroka wî çi ye tê de çawa tê wî şeklî yani hêdî hêdî em bên YouTubeê me bişopînin bi YouTubeê me bişopînin hûn bi xwe jî YouTube vekin ji me re bişeyn em jî YouTubeê we bişopînin. Hûn jî vekin em jî YouTubeê we yani Facebook êdî qîmeta wî tune yani Facebook êdî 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 tiştê ew jê dî yanî miletê jê dî ew nakin ha nayin ber çavê yanî hûn ji bo wî qasî derbazê YouTubeê bibin çêtir e. YouTube daha çêtir e. YouTubeê me bişopînin û YouTubeê xwe jî çêkin. YouTubeê xwe jî çêkin ji me re bişeynin em YouTubeê we bişopînin. Spas dikim. Em werin ba hevalê Şerocan. Belê, gelek spas ji bo gotinê te, ji bo agahiyê te. Mamê Rêber bi rastî mijara xeberdanê belkî em hinkî me dirê ez hinkî dirêj nakim na hewcetî nine lê ez li ser van gotinê te bi kurtasî ez ê ji tiştek bêjim bi rastî te çawa got di malpera dengê rojê de em sare di ser dengê rojê bibêjin tu gelek hunermend û dengbêj û hevalan tu tînî ser malperê Gelek dengbêjê navdar, gelek dengbêjê serkeftî tênê ser dengê rojê, tênê hewcetî ji pê heye lê te çawa got, te got çi, te got ez vî kar û xebatê devdorê du sal e dikim, tu ewqek min tê de qezencek karek min tê de tune, bi rastî jî tune. Armanca te Ji bo em bibêjin tedî gelek qenel vedibin, gelek kar û xebat çêdibin. Niha îro ev derfetana henin, ev derfetana em bibêjin kekê rêber ev derfeta çêkiriye, amade kiriye, aniye, kes derdkevin li vir stran tên gotin. Ê bi Xwedê ew kesê navdar, ew dengbêjê navdar hewcetî pê heye, sira derketin vira Tiştê gelek balkêş stranê xwe jî bibêjin, tiştê gelek balkêş ji bo alîkariyê jî bikin ji ber ku çi li vir tê gotin bi zimanê kurdî, bi stran, bi çand û huner li vir jî li hemû derê dinan jî li ku der dibin bira bibin. Ev tiştana hevcetiya van tiştan zêde bi alîkariyan henin. Ji ber ku alîkarî nebin bi Xwedê merû dikeve astengiya. Ji ber wî Ez jî dubare dibêjim, ez jî xebatkarekî ez bibêjim deng warê dengbêjan de em jî van kar û xebata dikin, em kesî ji kesî naqetînin. Hewcetî jî pê tune lê em dizanin ji bo peyvê kurdî, ji bo stranê kurdî, ji bo çand û hunera kurdî ji destê kê çi tê bikin, bigihîjin gel, ji ber cîwanê me, dengbêjê me, stranbêjê me, hunermendê me xwe bibînin, kêmasiyê wan çêbûn em destê wan bigirin, derxînin, ji wan kêmasiyana derkevin. Hewcetî gelek bi van tiştan heye. Ez ew qas bêjim ez rêz digirim ji bo te. Spas dikim, gelekî spas saeta te xweş be. Na ez dîsa jî tedî carna dibê ya hinekî mesele wetê ku mijar vebû meriv hinekî tişta dibê. Li ser van pera hêdî hêdî televizyon diçe dizanî hêdî her tişt bûye sosyal medya bi rastî jî. Tu lê tinhêrî êdî serok wezîrê dinyayê, serok wezîrê tu mesela ê Fransayê, ê Tirkiyê hemî ciya. Tu lê tinhêrî vana dahî ya li ser Instagramê yanî ya li ser TV tirê ya li ser YouTubeê tu lê tinhêrî vana êdî li ser medya civakî vana tişta çêdikin. Çunkî hêdî hêdî medya civakî dikeve jiyana însanê. Yanî anê ji xwe êdî ketiye bûye jiyana hemî însana. Medya civakî ê baş bi kar tînin jî hene, ê xerab bi kar tînin jî hene. Yanî ê baş bi kar tînin jî hene. Te got yaw ez ez ana bibêjim yaw bi şeref ne di aliyê YouTubeê de ne di aliyê anha vira de ê a dengê rojê de belkî însan ez salekî zêdetir e li her tim li ser karê rejiyê me binê ez ana him rejiyê him peyama tînime ser ekranê him bi we re diaxivim him kilamê xwe dibêjim him ji we yanî pirsê xwe dipirsim belkî bi peretî biya însanek ewha evî tiştî nedikira yanî bi peretî biya belkî vî tiştî na digot wele meaşên têra min na ya jî ez aciz dibim nikarim ez di ro di ro yan du saet sê saet ez herê sê saet maksimum sê saet çar saet ez ser vî kursîyanê roniştî me yanî van bername wate em çê dikin em jî dibêjin Ji me re watê esera îro alîkariya min ez bi tenê nikarim. Hevalê min ev ê xebatkarê ku îro dengê rojê de dixebitin ew nebûne belkî me hinekî nikaribû tişt bikira. Hûn nebin mêvanê ku em tînin tên me nikaribû. Ew temaşevanê ku tên mesela parva nekin ku temaşe nekin û bela nekin ka meriv bi serê xwe nikare tiştekî bike. Eva em tev li hev girêdayî ne. Tev li hev girêdayî ne lê bi samîmiyetî bi samîmiyetî li rûyê dinyayê mîna Kurda, mîna niye Kurda bi şeref jî tine, mîna Kurda hesûd jî tine ye. Hesûd in. Hesûdiya Kurda gelek heye. Mesela çawa ew rastî bixwazî bila qebûl kî qebûl nekin. Mesela ana gelekî tişt hene meriv dixwaze em vana bibêjin wextê me têr nakin. Wextê me têr nakin û milet stran di benda stranan in. Em dixwazin ku em van konuya êdî zêde bikin rica dikim ji me re bibin alîkar parva bikin parva bikin ji me re bibin alî we parva kiriye jî mala we ava we parva nekiriye jî mala we ava spas dikim ji bo we hevalê şerocan em li ba te ne ne Belê ez ê stranekê dîsa bibêjim mamoste stran gotin awazê wî dîsa em bibêjim bi rastî stran stran apê Husên e. Dîsa stran apê Husên e lê ev stran min jî ez ez pê kêfxweş dibim dizanî ez kurê Husên yanî ji bo min çiqasa hurmeta min ji Husênê dengbêj re heye hurmeta min ji hemî dengbêja re heye yanî dengbêj dengbêj hema ê ku pêş navê xwe dengbêj pê re kirin ji wan re na ê dengbêj in. Hurmeta min ji Resûl re, rehmetiyê Resûl re jî heye, apê Resûl re, hurmeta min ji Şakir re jî heye, hurmeta min ji apê Zihar re jî. Ew ev ê yanî ku ê dengbêj ez vana ez belkî navê wan ê dina zêde ji Mehmedê Canşa re heye yanî rehmetî ji van re hemiya re jî ê ku navê wan tê bîra min ê nayê bîra min belkî em navê wan dibêjin jî Ew jî tiştekî ne baş e. Em navê yekî dibêjin, navê êdina nabêjin. Mesela em bibêjin zarê wan, neviyê wan goderî ket bê ya navê felan kes te çima got ê me nanê. Nayê bîra me. Ez hemî dengbêja re, dengbêja re ez hurmet dikim, rêz çiqas da hurmeta min ji bavê min re hediye ji wan re jî heye. Kerem ke. Belê rast e. Strana wî delal ez bibêjim stran navê stranê ya Apê Husên e. Stran jî strana Apê Husên e lê wî delal me jî di berhema yekemîn de me xwendibû. Gelek jî kes jê hez kir. Em wê çaxê jî cîwan bûn. Me bi cîwaniya xwe jî me gotibû me hinek tişt jî kirine nav niha tişt te te stranekî nexşî wî em bibêjin çêdibin hinek jî gel jê hez kir. Ez ê ji wê stranê bibêjim disa dubare dibêjim em Apê Husên bi bîr tînim. Bê wî delal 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 lê ez bi derdê Delal heyra dînê bejna te zeravê ê wek qamişê lê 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 ê wî lê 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 di dev golê da lê dîlberê dînê te bejna zirav xemilandiyê lê lê bi çarde terza Te gelek xortê xelkê dîn û har kir berda lê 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 ê lê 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 di çolê da ax wî delal wî delal wî delal wî delal lê ez bi derdê Heyra adînê serê me dêşê lê ê wî lê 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 ji êvar da lê dîlberê tu rabê cil û nivînê me dayne li eywanê lê lê di sûka sar da Delal welê xewam nayê di nava cil û nivînê lê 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 ê wî lê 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 bê malo ax wî delal wî delal wî delal wî delal lê ez bi derdêm. Dîle bejna te zeravê weke kevê lê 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 wa lê wa lê dîlberê dîle dilê miştero êrîna teyê lê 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 wa lê wa Lê dîlberê dîlê nova dilê min difire refê rindan û dîlbero wî lê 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 cotê kewo. Lê dîlberê dîlê xelkê min ê delalî temo êmî zewicî Ez sêvî evdalê Xwedê li hêviya qewlo ê bext û soz û miradê temo Ax wî delal wî delal wî delal wî delal lê ez bi derdê Berê rê bê çûm tek malê lê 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 ê lê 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 berê lo birano gundê xido lê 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 ê lê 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 ez berê Wele bîle ew kesê bê dilê xwe bizewicê ewa qîz bê ewa xort bê hetanî roja mirinê lê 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 çav li derê ax wî delal wî delal wî delal wî delal lê ez bi derdê Delal heyra hatî gundê me karvanê dinarakê Hey can. Danî taxa jorê tanga dîwara Erke şerma derî gundê ma bî cînar dê babê min e ba min bistan da bila delalîka dilê min bixwara ax wî delal ax wî delal wî delal wî delal ez şîvarim wî delal Saat xweş. Deng û dilê we sax be. Saet xweş. Saeta te xweş be. Tu her bijî, tu her bijî, saeta te xweş be. Ez jî ji vî kilamê gelekî hez dikim. Bi rastî jî gelekî kilamekî xweş e. Mesela yanî di navberokê de hinekî tiştê çiqasa xweş hene te dî anha dengbêj mesela çawa ez malbatekî dengbêja kurê dengbêja belkî ez bibêjim ez dengbêjî kî ez ne dengbêj im bi rastî jî ez ana bibêjim dengbêj im na ew tiştek wisa tune. Dengbêj ew bûn ji êvarê heta niya sibê kilam digotin eynî strana jî dubare nedikirin eynî kilama dubare nedikirin dema wextê ku te meselekî ji wan re jî digot te digot qey bi salan li serê xebitke di nava saetekî de wî kilamî digotin te digot bi salan li navê serê xebitke mesela datin mesele hebû digotin tevî hinek hene ji xwe ewka yanî dibê ya êzelîk taybetmendiya dengbêja ew bû. Ê dengbêjiyê ew bû strana em bibin her li ser her kesî da jî nedate gotinê li ser hinek hebû tiştê xirab jî hebû datin digot li ser vî bibêje em bibêjin Qoricîkî mirî hatiye li ser qoricî di çatişmê de hatiye Amerîka hatiye dibê were li ser qoriciyê de stran bibêje. Wî de tê wele tu ji min re were bibêje ez xweş dibêjim. Mesela dengbêj carekî carna eger misade we hebe ez hinek tişt bibêjim yekî jî Xulamê ez niha navê wan nebêjim xulamê. Yekî biye xulamê mêrikê biye heş eva yanî hikaye nîne. Hate ba Cahîtê birayê min dibê kilam serê de derxe. Yani ev ana bibên çiqasa komîk e. Lêborîna xwe dixwazim ji hemî temaşevana ji we û ji hemî temaşevana mêrik tezkere tezkera ziblê dewara yanî heşay rêxê dewara tezkerê bilind kiriye nava wî qetayê miriye. Nava wî qetayê miriye. Miriye. Xwişka wî bi tevê mêrê wî ve zavê wan ve hatine divê kilamekî di serê de derxe Cahît re digirîn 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 Allah Allah ya Cahît divê ya divê niha eva ev çawa ne yanî mîna ez mîna şerê mala Seyxan em bibêjin bi pozê avzûtê va dikişiya û nizanim şer dikir bi vî vî şeklî nîne. Eva tezkera rêxê bilind kiriye nava vî xetiye miriye ka ez evî çar. Yani di serê de kilam nayê derxistin. Carekî dîsa jî eynî ya bê heneka. Yekî ji Sêrtê Kurik şivan biye, camêr şivan biye, çûye ser bîrê, bîra avê pêşiya pez diçe ser bîrê, dişemite dikeve nava bîrê tê de dixeniqe. Eynî dîsa jî hatine mala Cahîtê birayê min, Cahît jî wî çaxî taze zewiciye, em ê ez zar me yanî genc in. Em ê genc in. Cahît zarokî wî du zarokî wî taze zewicî yanî evan jî hatine ode û salonekî Cahît tenê hebû. Ana belkî ana dê heft odê wî hene. Dê û çay ode û salonekî wî hebû evan jî hatine wê derê. Jinik wisa digirî wisa digirî wisa digirî zavê mêrê wî jî dibêje namûs ne tê de dibê Cahît tu çi bixwazî Cahît dibê ya temam çawa mesele çi ye? Birayê jinikê çûye ser bîrê şivan bîye, çûye ser bîrê ketiye nava bîrê xeniqiye tê de dibê kilamek serê de derxe. Jinik digirî na neyse çawa bikir Cahît xilas nebû ji van. Cahît xilas nebû mecbûr got kilam bêje ewan li odê ne kilam dê em salonê rûniştîne. Dî Cahît hat Kuro go go ez xweş dibêm birawo dikim li hev du tînim têm go tînime go go kurkê tînime ser devê bîrê go dixime nava bîrê jî go nikarim jê derxim. Go nikarim ji nava bîrê derxim min go bêje bû bilqa bilqa wî tê de xewixî çû min go başka yê çi bêje. Kilam kilam di ser di ser her tiştî de ne kene sadece dibê kilam Ser her ew kê jî kilam neda te derxistinê cara tiştê wisa komîk jî em rast hatine her neyse em werin ba hevalê Silavê xwe germ e ji apê Cahîd re dişînim ez destî maç dikim apê Cahîd em silavê xwe jê re dişînin. Spas dikim. Em werin ba hevalê navdar em hê natine ba hevalê navdar hevalê Mem û Zîn. Ew jî bi me re li ser malpera Dengê Rojê bername çêdikin ana ew jî li tetîlê dane lê ew jî va hatiye divnîse ser çava re hatine ser sera. Hevalê Mem her wiha ez me Mengo, hevalê Zahîr Loran û hevalê Rênas Demhat, hevalê Selhat Gimgim, hevalê Bawer Varto ew jî bi me re em li ser malpera Dengê Rojê bername çêdikin. Spas dikim Kerem kin hevalê navdar em werin ba te. Te çi amade? Em silavê xwe germ ji hemû xebatkarê dengê rojê re dişînin. Em navê wan nebêjin, silavê germ ji hemûya re. Xwe ez ez evî jî dibêjim xwişka min ê çîçek jî laderê ez destê wî ratmûsim. Dizanî ez hatina min ê Ewropayê bi rastî jî ez hatina min ê ku ez ana li Bordoyê bajarê Bordoyê mam ji ber ku xwişka min li vira bû. Ez hatim li vira li vir mam ew jî ew jî navnîse hema gul û çiqa qelb û gul û tişt hene tev dişeyîne hema wisa dişeyîne destê wî ratmisim ew jî bi xêr hatiye. Kerem ke hevalê navdar. Herî. Ez jî hemû hevalek ser malpera dengê rojê me temaşe dikin carek din wan silav dikim. Hemû xebatkarê dengê rojê vê karê pîroz dikin Wan hemûyan re ji silavê germ dişînim bi germasî. Hevalê Alî Dildar stranek xastiye. Ez wê stranê serî de. Alî Dildar hemû guhdarvanê me diyarî wan bikim. Kirin. Bela serim bekir Min hez kir xadê nekir Min hez kir xadê nekir Çi bela serim bekir Min hez kir xadê nekir Min hez kir xadê nekir Girtin dane yekî din Çû min dûr va mêze kir Ew çû min lê mêze kir Mi xalîl serê xa kir Girtin dane yekî din Çû min dûr va mêze kir Ew çû min lê mêze kir Mi xalîl serê xa kir. Me dilê xawê vekir Çelistik serem çekir Çelistik serem çekir Meriya xawê vekir Çelistik serem çekir Çelistik serem çekir Bişeviti malate Felek te çima hakir Te cano ruhê min bir Mi xalîl serê xakir Bişeviti malate Felek te çima hakir Te cano ruhê min bir Mi xalîl serê xakir Bişeviti malate Felek te çima hakir Te cano ruhê min bir Mi xalîl serê xakir Wey tu her bijî deng û dilê te sax be. Xweş, devê dilê te sax be. Saeta te xweş be. Saeta te xweş. Rastiya strana berê vê stranê jî mamê Rêber ew strana berê vê stranê jî got gelekî stranekî xweş bû. Devê dilê te sax be naveroka stranê jî gelekî xweş bû. Saeta te xweş be. Hevalê hevalê navdar hevalê navdar hem karakterê wî bi rastî jî Ozan Navdar hem karakterê wî hem stranê wî jî ez gelek jê hez dikim. Spas dikim. Ser çavê min ser serê min re hatiye her wiha. Ser çavê te ser serê te sax be kekê. He hevalê ku nû beşdar bûne hevalê Şadiye Yengîn Özdilek, Bedriye Güler û her wiha Rahîme Ertene evan jî nû tevlê bûne min vana berçavên bah. Bahatîn Vural tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hati. Ê ku ewa ber çavê me bikeve em bi xêrhatina wan dikin Reşat Yildirim ser çava ser sera re hatine. Ê ku me navê we nedîtibe negotibe jî lêborîn dixwazin. Îca hene kene tedî ana mesela em dîsa jî em gere henekekî li navê xin hevalê rocanwatê henekê em navê nexin jî dîsa nabe tedî hinekî nane kene Wextê li ba me hene her cica tevî şewqê xwe dixistin nava çavê xwe ca tê divê selam aleykum aleykum selam. Camêran Sed heyf û sed yazixa qîzê bava xwe hermînin bi wek çolazê wekî terê. Musola olê ovê sutya mamê dagerandî Oy oy devî ovê Medî Muso fenalî gamêşê heriyê Oy oy xwe navê. Wezê rabim odalîkê daynim gulekê biteqînim çil çokê çil qirekê Oy oy çil navê. Sebê xelkê me re bêje sutya mamê bû sebebê Oy oy berê bavê Ah nere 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 Musola bexnemaye Sed heyf û sed yazığa qîzê baba xwe hermînin bi wek tolazê wekî terê Deng û dilê te sax be. Zaman miratama وەختا مەرڤ کەتێ چل چاکێ چل قرکێ Hey can, hey can. مسافران گامشه هریه dayanave Muzamal mirata vakta berekete çele coke Lo çılkırke ساد حيف وساد ياز خاقي زي بابا خوات حرمينان بترزو بطولازي ليه وقتنا مرا موسى مرا لو بخنمایه لو بخته تنه بخته لو جامرایه سد حيف وسد ياز خاقي زي بابا خد حرمينه بترزو بطولازه لو وجتنا Em apê Hüseyin bi bîr tînin. Ez vê stranê jî min ji apê Hüseyin gudar kiribû zanî. Deng û dilê we sax be her bêjin her bêjin. Saata we xweş. Rahmel meriye ve be Rahmel meriye ve be Gidilele, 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 elele macire. Gidilele, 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 uyalele macire. Eman te çavreşe le brogere te qiza dayko le dilgavre le macre bejno te zrove jmro wektire no çadre Gidilele, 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 le macre. Macre hayran malay ambarke, koş bereket. لبدي ماجرا من دلار رابو بينا خملان ولا تشي قلتو برفكت. Lo birano lewezê bi dilê we nizanim dilê min şewitî. Fenarî gurzekî giyayê tatosê wele bay payîzê lêxê ez te agir pêkêt gidî lê lê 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 macirê eman te çavreşê biro girê te qîza dayko dilkê mirê lê dîlberê bejno te zilovê ji biro wek dîrego nav çadirê. Hay hay hay. Bejna te zilavê wekî gulê eke deviyê Lo birano hûnê rabin temaşekin gede lavikê dilê pêş deştê yo. Gede lavikê dilê min siyarê hespiyê yo. Lewezê bi heyrana bejna zirav xilqê şîrî Axsimêlê palek mêrî çê yo. Gidî lê lê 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 macirê eman te çavreşê biro girê te qîza dayko dilkê verê lê macirê bejno te ziravê ji biro ew ê tîre nav çadirê. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Ew min Kekê deng û dilê te sax be, her bêje. Karibû ji devê te bigirta, stranê bigirta, ew ji bo ku hevalê navdar ez mafê wî jî ne ne negirim. Em saeta te xweş be, em herin ba hevalê navdar. Hevalê navdar Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Bibêje tu saza xwe hazir bike ez hevalekî me yê ew jî li ser dengê rojê xebat dike hevalê Welat Çelîk bi rastî û Hebûn Dêrikî Hebûn Dêrikî ji tu bi xêr hatî ser çava hatî hevala hêja Mehmet Akbal tu bi xêr hatî hevalê Welat Çelîk ji ber ku birayê wî û biraziyê wî di nava dê rojî de çûne rehma Xwedê ji bi rastî jî ew ji ber wî qasî ew jî bername çinek înşallah pêşiya rojê Xwedê bi rehma xwe şake wana. Pêşiya roja ew ê dîsa jî tevlê me be em bi hev re bernameyê xwe çi dewam bikin. Ew jî bi xêr hatiye, ew jî demekî dirêj bû nedihate ser weşan, weşana nivîs netivnîsî îro va hatiye bi xêr hatina wî jî dibêjim spas dikim ji bo wî. Hevalê navdar kerem ke. Hatina wî gelkî em jî kêfxweş in bi rastî. Em silavê xwe vereşînin. Serê malbata wan sax be. Serê wî û malbatê sax be. Belê rast e. Xwedê rehma xwe lê ke. Hevalê navdar rehme li mirgê we be. Hevalê navdar ew Bülent Êzcan gotiye ez ez dixeyîdim welatê zêrîne nebêjin ez dixeyîdim wisa nivîsîbû. Ez strana va strana min albûma xwe de xwendiye. Kerem ke. Serî de Diyarî herema DP hemû gudarvanê me hevalê Bîlençî TV diyarî wan dikim. Ez vê strane min ji amede kir min got ez vê strane wî re bixwînim. Ew pir vê stranê hez ke. Kerem. Welatî zerîne day welatî zerîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne Tev xûn û birîne day tev xûn û birîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne Tev xûn û birîne day tev xûn û birîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne. Bona keç û xortan hatiye avdanê kulêlka azadiyê derketiye meydanê navê we tî gotinê cîhanê her derê Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Navê we tî gotinê cîhanê her derê Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e. Bi dengo bi gazînê bilengêne yaran Zarokê me kuştin day bi bomban teyaran Canê xwe feda kirin ax û kevir û daran Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Canê xwe feda kirin ax û kevir û daran Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Canê xwe feda kirin ax û kevir û daran Welatê me şîrîn e day welatê me şîrîn e. Wala welatê me şêrîn e, saeta te xweş be. Saeta te xweş. Deng û dilê te sax be. Gelekî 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 xweş bi rast. Kerem ke. Daxwaziya wekî zêde ne yani heta ku me gand ez daxwaziya hevalan bînim cî ama yek me negan jî heval ge qusuran mêze nekin min xwest ez wê bêjim. Wele pêşa roja me wik dikin newse. Em em lêborîna xwe ji hemî temaşevana dixwazin ji min jî gelek stran xwestine lê ez nikarim vana tev bîn me cî bi rastî ji ber ku him dema me jî nema dema me jî nema û yek jê jî ez wextê mêvan tînim ez naxwazim zêde ez bibêjim ez dixwazim hewl bidim mêvanê me bila bibêje. Û her wiha em stranekî jî awha di rêzê de ji we bigir û em êdî hatin dawiyê, ji min jî stran xwestine ez ewî nikarim bînim bernamekî dinê de soz be ez ê bînim me cî. Lêborîn dixwazim. Hevalê Şero can em stranekî ji te bigirin û hêdî hêdî em hatin bi dawiyê ve ji ber ku îro me 20 deqe 20 deqe zêdetir me sa ji ber Teknîk yanî pirsgirêk teknîkê de çêbû me dereng dest pê kir lêborîn dixwazim. Kerem ke stranekî em ji te bigirin û yek jê jî ji hevalên navdar bigirin her û em xatirê xwe ji gel bixwazin. Kerem ke. Belê gelek spas. Bi rastî gava dinê min mafê strana hevalê navdar girt ez lêbona xwe jê dixwazim. Eger bira kekê navdar dikare di strana ji bi hev re girêde. Bila du heb ser hev bibêje. Yanî pirsgirêk tune hevalê navdar Dika di du jî sisê jî yanî ew jî dikare. Azad. Rastî hevalê navdar gelek stranê wî ez bawer im ev gotine strana vê dawî jî gotinê wî bi te bû te bi xwe çêkirine. Va stranek min naxand va strane ya herema DP ye. Ha belê belê ya herema DP ya herema Bîngolê ye belê belê min gudar kiribû. Belê gelek spas dikim keko ji bo dilê te sax be. Erê spas dikim. Herîmê hekîmo hekîm tu bi xwedê hebîna dikî bese di ser min de neke nalîn neke nalîn. De tirabê melemekî çeke ji birînê birîndarê mala bavê min re ê ji dûnê helika dara zeytê koka darê leşkerê şîrê teyrê bazî leşkerê şîrê teyrê bazî wezê pê. Pêşkêşî hekîmê xwe bike mal û melalê dinya nikar rezî zêrê serê van pîrekên Exta qaîl bû bira qaîl be qaîl nebû weze pêşkêşê hekîmê xwe bikim nixsê zer memikê kerkayê şîna zîna qalê nemîrim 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 Wer hekîmo bextê te xwedê me birînê birîndarê mala bavê min xedarê lê nêşînê. Herê bê hekîmo hekîm tu xwedê hebîna dikî du qutiyê melhema ji wiyalî bigre bîne viyalî. De tu rabê melhemekî çêke birînê birîndarê mala bavê min rayê êjdûnê helika dara zeytê koka darê leşkerê şîrê têgê bazîn leşkerê şîrê têgê bazîn Wezê pêşkeşê hekîmê xwe bikim mal û melalê dinya liga rezî zêrê serê wan pîrekoyên Exta qaîl bû bira qaîl be qaîl nebû Wezê pêşkeşê hekîmê xwe bikim mal û melalê dinya liga rezî ax bê de nemînim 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 Wer hekîmo bextê te xwedê me birînê birîndarê mala bavê min xedarê lê neyşînê. Wey saet saeta te xweş be te her saeta te xweş be. Hevalê navdar em stranek jî ji te bigirin. Strankê ji min bigirin em Şevê starke asîman dilerze baye pêşiyayan Nêzik maye ji ber banga reş dinire kolan sare bajar Şevê starke asîman dilerze baye pêşiyayan Nêzik maye ji ber banga reş dinire kolan sare bajar Zana vali ando Nebiye Şeyh Said bazı zinaran Baho deng jüvenaye De Rabbine bal ne yakıye Zana vali ando Nebiye Şeyh Said bazı zinaran Baho deng jüvenaye De Rabbine bal ne yakıye Ser milê andok kurva dinale Şevda tarî kevnare Şenelem girtiye perxedare Goten zana birindare Ser milê andok kurva dinale Andok rahevali zana Berxedayı kamın dengeciyayan Aho bilemem bemre Gazi deren hat esma bikare Andok rahevali zana Berxedayı kamın dengeciyayan Aho bilemem bemre Gazi deren hat esma bikare Wey saeta te xweş deng û dilê te sax be tu her bijî. Saeta te xweş deng û dilê te sax be. Zor spas. Hevalê Reşat Yildirim tiştek nivîsî dibê we daxwazê min nanê cî lêborîna xwe dixwazim hevalê hêja bi rastî jî eger me daxwazê we nanî be cî hinekî daxwaza ji nanî be cî li qisûrê nenherin ji ber ku belkî dema me jî têr nekir. Ez tiştekî bibêjim saeta te xweş be hevalê navdar tu her bijî deng û dilê te sax be. Niha em wextê mêvana tînin vira em ê dibin ê dilê xwe bibêjin kerem kin yanî meriv em xwe bînin ziman. Wê rojê bi rastî jî ev derfetê wisa anha henin ser van layfa li ser sosyal medyayê êdî min goya yanî ji televizyona çêtir bûne. Ez wê rojê derketime televizyonê ji xwe va em ji bo çandê ji bo çandê gazî min kirine televizyonê de el ser çandê daxivim. Sê heb stran min gotiye her sê stranê min nîvî de hatiye birînê. Tam tînme tedî fîlma Şaban hebû ya dibe belediye başkanî çi ya tê dibe belediye başkanî tam tê devê wî milet yanî tê dev mijûl bide milet bê varol varol naylin mijûl de ê min jî ez tam ji xwe ji min em ser çandê gazî min kirine ser çandê ez ser çandê biaxivim Yani dibên folklor ez tam bê folklor heval heval de, dema me hindik ma ji kelime xwe ê kur dema te hindik ma çima em girtî. Yani dema tu elvira kat sê heb stran min gotiye her sê stranê min nêvî datiye ji ber wî qasê em mêvanê anha ku tînin tên bi rastî êdî televizyon nema êdî qîmeta televizyon kes televizyon televizyona ev e êdî televizyon ev e televizyon ev e êdî televizyona wî Mêrik li ser pêşiya pez şivanekî li pêşiya pez akî ji xwe re dixwe dirêj dike û telefona xwe vedike înterneta wî hebe televizyona xwe li wê çolê jî serê çiyê jî sêr dike. Mesele ev e. Îcar ji ber wî qasî carna kêmasiyê me jî em jî însanin kêmasiyê me jî çê dibin. Belkî em hinekî daxwazê hevalê dixwe belkî nanîne cî daxwazê her kesî eger me nanî dibe cî jî yanî hine em daxwaza tînin belkî tam em nikaribin ji hemiya bînne cî lêborînê xwe dixwazin û îşevanê jî her wiha mêvanekî me yê dinê jî hebû hevala havîn zivistan ew jî pirsgirêkê wî yê teknîkî çêbû di înterneta wî de problem çêbû spas dikim ji bo wî jî lêborîna xwe em ji gel dixwazin her wiha du heb mêvanê min ê ezîz û hevalê navdar hevalê Şerocan her du ji ser çavêm ser serê min re hatine. We me neşkênand hûn bûne mêvan eger kêmasîkî me jî çê bibe ez jî li ser navê xwe û li ser navê hemî hevalê xwe lêborîn dixwazim ji te û ji we û ji hemî temaşevana hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Hevalê Şerocan kerem ke ka gotinê te dawiyê tu çi dibêjî kerem. Gelek spas dikim mamê Rêber em îşev bûn mêvanê dengê rojê bi rastî kekê Rêber gelek te tişt anê ziman hewcetî tune dubare em bibêjin niha ev kesekî îro peyam şandin ew hezkiriyê çand û hunerên in ku tên li vir peyam dişînin lê dibe belkî kekê Rêber mamê Rêber peyamê hinek hevalan neanî ziman jî ji ber ku yani çima gotu ez nayînim neaniye ziman ji ber çavê wî derbas dibe hem di ser rejiyê hem stran dibêje hem weşan di binê kontrola wî de ye ev ev tiştana em jî dibînin astengî car caran çê dibin ji ber wî ez dibêjim egê kêmasîkekî me çêbû. Em lêbûna xwe bi hezar caran ji gelê xwe dixwazin. Yek daxwazîkî min ev e, hemû hunermendê em bibêjin di devdorê salê me de an jî bi salan ji me mestir ji bo çand û hunera kurdî, ji bo zimanê kurdî, ji bo stranan, ji bo çand û hunerê kar û xebata dikin. Ez ji hemûya re rêz digirim li ser rêya rastî. Li ser rêya rastî kar û hunera dikin bê berjewendî. Ez ji hemûya re rêzdar im. Ew hunermendê me yê navdarê em bibêjin di nava gel de gelek navdar henin. Bira ew huner ew jî bi rastî îro li ser van malperan xebatê en zêde li ser milê wan in. Gerek hewcetî heye ew nêz bi nêz, dem bi dem derkevin ser van malperan, stran bibêjin, hezkiriyê wan çêbibin, hezkirî li dorê wan tov bibin, strana ji wan hezkiriyan re bibêjin, dengbêj û hunermendê nûjên Hevalê Şerocan, lê a li vira noxtekî lêborîn dixwazim li vira. Na navdar çi ye? Navdar dengbêjê navdar dibêjin hevalê navdar li min tenhê re ne ji bo wî. Deng hunermendê navdar falan navdar navdar gel biecibîne. Yanî her kes ew her kes nikare li ser medya civakî Di van tişta de bi dengê xwe bi xwe emîn be kilam bibêje. Min zaf wisa dîtiye. Dizanî? Falan kes vêr, bas vêr, biraz eko vêr, bilmêr em ne vêr. Wisa nebe nikare bibêje. Çunkî dibê ya sîlah çetlî mertlix bozildî. Teknîk jî derket, vî hunerî jî nema. De bila kerem kin. Ew evê ku evê ez dibêjim navdar bê saz û bê tembûr bila werin em ji hev re em li vira kilam bibêjin. Her kes nikare, ji her kesî re nabêjin. Ema her kes Belê. Her kes wî tiştî nikare yani. Kerem ke, bibêje. Kerem Belê, rast e, rast e. Bi rastî te dî îro em bibêjin kekê Rêber di nava malbata xwe de derfet ew derfetana ji dest xwe girtinin îro kar û xebat dike devdorê du saet û nîvan e belkî jî îro çar saet e ji boya vê weşanê kekê Rêber dema xwe qetandiye li ber vê weşanê sikiniye ji bo çi ji bo tiştek Bi rastî jî evane tiştê gelekî muhim in. Alîkariya me bi hev re hebe. Gereka ji hev re alîkar bin. Li ser rêya rastî dubare dibêjim. Ew kesekî ki li me gudar kirin, em silavê xwe germ ji hemû kesan re dişînin dubare dibêjim. Kêmasiyê me çêbûn, em lêbûna xwe dixwazin. Armanc li vir bi rastî jî ji bo zimanê kurdî. Em bibêjin dengbêjê me yê navdar, navê wan em nebêjin, dengbêjê me yê navdar hetanê roa îro bi stranê wan, bi rastî bi stranê dengbêjan zimanê kurdî neqiş hatiye neqişandin. Ew wenda nebin ji bo wan em jî kar û xebata bikin ji bo pêşerojan, ji bo ciwanan, ji bo xortê ciwanê derkevin strana bêjin ev ev kultur ji wan ji wan re jî were hezkirin hewcetî heye em ji hev re her wext li her platforman ji hev re bibin alîkar. Ez rêz digirim Mamê Rêber ji bo te ez ji bo mêvandariya te gelek rêzdar im. Silav û hurmet ji hemû gudarvanê dengê rojê re. Silav û hurmet. Gelekî sipas dikim serçavê min serserê min. Her wiha Ahmet Koldanca ew jî gundiyê min e dibê silavê dayika min heye hurmet dikim silavê min jî ji malbata te re teve ye. Gundiyê min ew jî silav kiriye ew min nû dît ez bibore. Saeta te xweş be hevalê Şerocan tu her bijî. Ev vira dengê rojê mala we ye yanî ne hûn mêvan nînin tu jî hevalê navdar jî saeta we xweş be ji ber ku we me neşkênand hûn jî tevlê bûn spas dikim mala te ava tu jî bername dikî sibê ku ê min zanî zaf karê min heye ez her tim ser teknîkê ê me te gazî min kiriye wextê dema min hebe vala bim ez ser çavê xwe ser serê xwe jî beşdarê bernama te dibim ser çavê min ser serê min ra. Em herin ba hevalê navdarê hêja biray delal. Hevalê navdar carekî bi rastî carna ew hevalê Feyzî Qiliç bernameyekî çêkir ja li ser dengê rojê hevalê navdar di wê tiştek got zaf kêfa min hat neyse ez ewî nabêjim tişt nabe ewî niha li vir nebêjim ne hewce ye. Ez spas dikim ji bo te tu beşdar bûy te me neşkênand û tu nexweş bû jî Xwedê ji te re şifa xêrê bişeyne. Gelekî gelekî derbasî be bo te hevalê navdar tu çi dibêjî ka kerem ke gotinê te dest pê çi heye. Ez sêrî de hemû. Guhdarvanê me kêmasiya me bûye se lêbûrina xwe dixwazim. Hemû xebatkarê dengê roje vê kar û xebatê pîroz dikin, wan hemûyan silav dikim. Spas dêjim îro te em kirin nîvanê xwe. Bi rastî Nêvan nîne tu tu ji malê. Bi rastî yani ez hevkî min xwe qerisandiye yani dengê min çûye yani ew pêşta ji te re digot vawika ema min got ez îro min soz daye ez bizanim çer duê jî ez ge cem hevalan ciyê xwe bigirim boy wê jî ez pêşdarî bernamê bûm bername bernamek pir pîrozbahî ye yani ser çand û hunere Boy roja pêş, boy ciwanan, boy dîroka Kurdan karkî pir pîroz e. We hemûyan silav dikim, silavê germ we hemû xebatkarê dengê rojê re jî dişînim. Silav û rêz bimînin xêr û xweşiyê re. Hevalê Şêro re jî silav. Saeta te xweş birayê delal. Bimînin xêr û xweşiyê re. Gelek spas. Ez jî bi naskirina te gelek kêfxweş bûm. Gelek spas dikim ji bo te. Spas xweş. Gelekî spas dikim ji bo we her ewha ê ku nû berçavê min dikevin Osman Koma Nergiz Diyar Evîn Êz Dîlek Reşat Yildirim ji xwe me gotibû û Deniz Ulaş ê ku ewha carna taze nû berçavê min ketin vana jî dît. Hemî hevalê Kerem Baz ew li Îngiltereyê ji me re dilnîse her tim. Her bernameyê me de jî tevlê dibe û spas dikim ji bo wî ew xêrhatina wî. Hevalê Şerocan ji te re jî selavê wî heye. Kelam Bas, Koma Nêrgiz, bi rastî ji hemû weşanan de jî em wan hevala dibînin, selavê xwe yê germ em ji wan re dişînin. Gelek Yanî êdî wisa bûne li ser wî malpe bi rastî jî em dizanin kî mesela hevalê Mehmet Can Tepe yan gelekî însanê ku her tim em dibînin di bernama de di bernama de dibin alîkar ji milet re. Saeta wan xweş be. Kêmasiyê me eger çêbibe em lêborîna xwe ji ez lêborîna xwe li ser navê hemî hevalê xwe yê malpera Dengê Rojê lêborîna xwe dixwezim ji we jî ji hemî hevala jî û gelekî sipas dikim we me neşkênan hûn hatin bûne mêvanê me mêvan jî nînin hûn ji xwe yê malê ne hûn jî ji malê ne cara yekemîn jî nîne û cara dawiyê jî nîne înşallah em ê hê gelekî cara bi hev re bername çê bikin. Qisûrekî me jî çê bibe li qisûrê nenihêrin eger hinekî hevalê ku me navê wan nanîtibe ziman jî bi rastî jî ne ku bi niyetekî xirab belkî me bîra kiriye û sed navê de derbas bûye ev her tim dibare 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 ez van dibêjim. Bimînin bi xêr û xweşî lêborîn dixwazim bimînin bi xêr û xweşî heta hefteyekî dinê şeva we bimîne xweş şev baş şev baş dem baş. Gelek spas. Şev baş.